Hello and welcome to South Arabian Horse Club. In this episode you get to join us on our first family ride with baby Valentina. She's only 6 months old and it's the first time we are out riding together, everyone, and it's also the first time I'm sharing the saddle with her big sister Serena. Here we are at the horse stable getting ready. So baby Valentina seems like she's in a good mood and ready to go. So yeah, with Serena as well, we started riding with Serena when she was 5 months. So yeah, Joe is used to riding with an infant or with a small baby. And Joe and Serena, they would always share the saddle together, but since baby Valentina now joins us, I have to be sharing the saddle with Serena. And yeah, it went pretty well. So here we are riding through a palm plantation. In the south of Thailand, they have a lot of palm plantations and rubber tree plantations. So yeah, it's due to the humid weather, and the climate here is the perfect weather for palm. And yeah, as you can see, here is rubber trees. If you look closely on the trees, there are black cups collecting the white liquid that is dripping down, and that's the rubber liquid that they will turn into rubber wheels or other things. So yeah, that's where the rubber comes from. Look. ฟังนะป๊าป๊าจ้ามันโยกกันลูกมันโยกกิ๊กกิ๊กนะมันม้ามันโยกมากวันจีน่าเอาให้ดูบรรยากาศสวยจังเห็นไหมบรรยากาศสวยไม่เห็นใครอ่ะน้องบอกหนูงงหน่อยนะลุงเขียนเอาหมวกเขาเก็บเขาพูดอีกจ้ะลุงเขียนเอาหมวกหนูไปหรือเปล่านั่นยุงเยอะมันกัดม้าอะไร You like it? You like riding? See? Yes? You can ask her. Do you like riding? Huh? Can you see? อ๋ออายอ่ะพูดภาษาไทยด้วย ชอบขี่ม้าไหมลูก ชอบขี่ม้า หนูชอบขี่ม้าไหม ชอบขี่ม้าหนูเล่าให้ฟังหน่อยหนูขี่ตัวไหนนี่ลิซ่าอันนี้แจรอทใช่ป๊าป๊าขี่แจรอทนี่คืออลิซ่าป๊าขี่แจรอท ม้าหนูชื่ออะไรโนซิมบา
Ah, over here is Mangosteen, เย้ the queen of fruits. หนูอยาก At ช least อบ here in Thailand they call it. หนูชอบกินนี่ Uh-huh. หนูชอบกินหนูเป็นเด็กหนูสิกินน่ะ Mm. flowers So yellow. yellow is a red Yeah, look at here's a house there's a new house building. here's a new Oh. house building Already built, actually, it's finished. ใช่เขียนว่าอะไร It's having all with the มีที่นั่งเล่นด้วย Mm-hmm. and waters look Wow, green wow is beautiful. wow Wow. waters Wow, it's clear water. and waters You can sit, นั่งคน have a picnic. have a picnic Mm-hmm. take a grass take a This is jackfruit, right? yes you Jackfruit. And what you see here are rubber trees. rubber tree Yeah. In the south of Thailand, they have a lot of rubber plantations and palm plantations. Oh, here's loads of rambutans. หนูอยากกินหนูอยาก Yeah. You like them, right? You want to eat them? อื้อ Mm. หนูอยากกิน We have at home too. อื้อหนูอยากกินนี่ดิ หนู Mm. ชอบกินอันนี้ You like to eat rambutans? Mm. This is the green color. green and yellow Yeah, that's correct. Green and yellow. This one a water water หนูชอบ Hey, หนูชอบฉันชอบแบบนี้ look at her. Là má hả? Má. มาม่าหนูชอบ And now you start barking. Yeah? water Alisa yeah Gerald yeah Alisa here's a dog มันกล้าเห่าตอนผ่านไปแล้วไง ถ้าอยู่ใกล้ๆไม่กล้าเห่า here's here's your house new house Here's the house, new house. Here's the new house. Do you like riding? Here's the new house. Here's grass. Here's the wall.
หนูไม่ไหวแล้วโอ้ยเจ็บ หนูเจ็บนู้น นี่มาทุกคนขี่ม้ากันนี่เฮ้ยมองกล้องดิลูกเดี๋ยวดิไอ้เดี๋ยวนะมองสิเดี๋ยวดินี่ลุงเล็กบอกคุยกับลุงเล็กเลยเฮ้ยเราอีกฝั่งนี้หนูไปทำอะไรฮะ หนูจะขี่ม้า หนูขี่ม้าใช่ไหมน้ำหมิ่นน้ำหมิ่นนี่ ก็ถึงอยากแคนเธอไหมถ่ายไว้ม้าด้วยโอ้ยยก We're back home Hi Oh yeah Hey baby Did you have fun? Did you have fun? หนูไม่อยากลงไป You don't want to go off? Why? หนูไม่เอา You want to canter, right? Look at Jared. Jared is like, hey, I'm going over to my buddy. หนูไม่อยากลง จ้ะ ต้องลงก่อนแล้วนะ ไม่เอา Thank you, Elisa. Said you're welcome. Oh